Iang oh kaselehlie maing ko. Mwohn ei pahn patohwan doula, I tungoal sakaradahn kaping oh wahu pahn kupwuren Samatail Koht. Keipweni pohn erekiso ko en Pohnpei ieu, sakaradahn pahn kupwuren Isonahnken kan, wauneki sapwellimahr Likend, Nahnalek, Nahnkeniei kan. Ahi tungoal wahu tohrohr doke sapwellimatail Kepina wehin Pohnpei, keriau Kepina, Speaker en Pohnpei Legislature keisek, Sounkopwung Lapalap, oh lapalap keidi koaros nan palien mwomwohdiso, tiahk oh government, oh pil ei tungoal wahu ong tohn wehi unsek. Iet sapwellimatail rongen rahnwet, oh e pid kasamwasam en seiloak kesempwal ong nan pwihn keriau nan wehin Madolenihmw, MLMDA community. MLMDA me sisou likop me tuk de lapwail aparak organization de pali ieu me kin apwapwalih doadoahk kesempwal oh anahn akan en kousapw limau me sansalehr nan wehin Madolenihmw. Patohwan kasamwo irail sai kei me patohwan pwarodo oh dawih wasahn nahk nan WPMPA Marine Protected Area ni November 2, 2023. Irail akan me patohwan pwarodo wasa wet iei me iangahki weliepen Micronesian Conservation Trust, MCT, Executive Director William Koska, weliepen Conservation Society of Pohnpei, CSP, Director Eugene Joseph, weliepen The Nature Conservancy Micronesia, TNC, Director Noah Idokong, weliepen Pohnpei State Department of Resources and Development Protected Areas Network, Coordinator Douglas Gusto, oh pil iangahki tohndoadoahk en pali pwukat. Me patohwan patohng irail nan doadoahk wet iei irail pwihn ieu sang Margaret A. Cargill Philanthropies, me iei pali ieu me kin patohwanda sawas oh kaweid ong doadoahk kan me kin sewese keirdahn wehi, tohn kousoan oh apwalipen kepikipik wasa tohto nan sampah me pali wet kin sewese iangahki Micronesia oh Pohnpei. Irail akan me patoh nan sai wet iei me iangahki Jason Cole, Director en Environment Program, Annie Imelsteve, Program Associate, oh Uriati Morris, Program Officer. Pwukoahn kasamwo sai wet kaweid pahn koasoandi riau ni rahno. Nan pali keieu en program, irail tohn sai wet pwarodo wasahn nahk en nan WPMPA, me wia eh wasahn nahk nan Pohnpei me pali pwukat kin sewesewesehki tehtehn pwukoa kan. Pali keriau en program patoh pahn kaweid oh manaman en kaunen pwihn keriau, Nahnapas Madolenihmw, Midion Ned oh soumas akan nan pwihn keriau. MLMDA organization patohwan pwukoahki oh pahda community leadership nan tehnpesen pwihn keriau nahs me patoh nan Kelen Lukup Elementary School. Tohn sai, community leadership, oh irail nan WPMPA Community Conservation Officer, CCO kan, patohwan kaimwisekala arail tungoal doadoahk en ehupene ni seken souwas, sakaradahn kasamwosam sang irail weliepen organization wet, sakaradahn kapehse sang weliepen MCT oh CSP, patehng Q&A session, de ansou mwahu en patohwanda oh sapeng rongen kalelapak kei. Mepwukat koaros pidada project de doadoahk kesempwal akan me wiewiawi nan FSM, nan Pohnpei oh pil wehi tikitik kan nan Pohnpei me iangahki wehin Madolenihmw. Kuloak Madolenihmw, Mister Honor Witchard, me ketin wia chairman en nan WPMPA CCO kan, patohwan weliandi kaunen pwihn keriau, soumas akan oh MLMDA organization, tohn pwihn keriau, oh kasamwohdo irail pwukat ni rahno. Director Joseph patohwan kapehse iren doadoahk kesempwal akan me CSP kin ehukihong Pohnpei State Government ong apwalipen wasahn nahk, laid keneinei oh pwukoa teikan. MCT Executive Director Koska patohwan weliandi tohn sahi oh kaping ong kaunen pwihn keriau, soumas akan, CCO kan, oh MLMDA organization, pwehki doadoahk en kaunopada oh koasoandi me sansal rahno. E pil doula kasalehda me ehupenen doadoahk de partnership nanpwungen MCT oh MLMDA organization pahn wellahte mwowe oh sohte pahn pweiekidi. Director Jason Gold patohwan weliandi Margaret A. Garfield Philanthropist Foundation oh wia arail tungoal kaping mwuledek ong MLMDA nan wahpen PA, pwehki arail tungoal epwel peneinei ong nan wahpen PA, koasoandi wahu me sansal, oh kaunopadahn mehn ketin ahn kan me re sohte kin patohwan wasa re patohdo sang ie. TNC California Executive Director and Managing Director of Global Fisheries, Mike Sweeney, pil patehngete kaping wet oh sakarkihda me pwukoahn kairada apwalih oh doadoahngki pein wasa katail kan wia pwukoa kesempwal oh doadoahk apwalio. Oh pwehki met, ira pil inenen kapingki mehlel doadoahk kesempwal me MLMDA community leadership nan wahpen PA, CCO kan oh tohn pwihn keriau kin ketin de patohwan ehukipene ong epwel peneineipen nan wahpen PA. President en MLMDA organization, Patterson Ted, patohwan kapingkihong kaunen pwihn keriau, soumas en kousapw akan, CCO Chairman Wayne Chan, oh CCO kan, pwehki sapwellimarail kaweid oh utuht ong kaunopadahn tehte kan me apwalih doadoahk en rahno. MLMDA President pil doula patohwan, ehupene ong pwukoahn epwelpen nan wahpen PA patoh pahn kaweid en Chairman Kuloak Madolenihmw oh CCO kan, pahn manaman en kaunen pwihn oh soumas akan en pwihn keriau. Utuhtpene wet iei poahsoan en pwukoahn MLMDA. MLMDA organization pil patohwan luklukehte kupwur akan ong nan program akan me pahn patohdo mwuhr. Komw kupwur kalahngan oh follow MLMDA organization Facebook page, pwe komwi en kak mwahngih de patohwan rohng kan me kin patopatohda me pid pali wet, iangahki soangen activity, project de doadoahk kesempwal akan me pali wet kin patohwan uhpahkihong tohn wehin Madolenihmw oh MLMDA community. Iei met tohto sapwellimatail rongen rahnwet. Komw kupwur kalahngan utungada oh pousehwei rohng wet. Subscribe ong VCCH YouTube channel, follow VCCH Facebook page, oh peipeiong VCCH AM radio, 1449, FM radio, 88.3, oh pil FSMTC cable TV channel 22, pwe komwi en kak mwahngih de patohwan rohng kapw akan me pahn patohda mwurin met. Kalahngan oh kaselehlie.